Indaba ezimnandi kubathengi zezokuba baza kuhlawula imali engaphantsi kunemali abayihlawulayo kumatyala abo ngenyanga. Oku kusemva kokuba ibhanka yele nguvimba ithobe inzala ngo-50 basis points ukuya kutsho ku-3.75%. Oku kuthetha ukuba ngoku inzala yemali-mboleko yebhanka ibalelwa ku-7.25%. Ibhanka yeli enguvimba ingenelele kumba wabathengi abanamatyala nanjengoko iqhubeka nokuqoqisa intsholongwane ye-corona. Ibhanka zeli zithi ukunyenyiswa kwemiqathango yokumiswa kwentshukumo kuza kunceda kuhlumo kwisiqingatha esilandelayo sonyaka. Ibhanka enguvimba kweli ithi ukubuyisela izinto esiqhelweni kwilinge lokuhlangula uqoqosho kuseza kuthatha ixesha. Le bhanka ithi lindele ukuba uqoqosho lwehle ngomyinge we-7% kulo nyaka xa kuthelekiswa nomyinge we-6.1% kwinyanga ephelileyo. Monetary policy, however, cannot on its own improve the potential growth rate of the economy or reduce fiscal risks. These should be addressed by implementing prudent macroeconomic policies. Ingcali kwezoqoqosho Mnumzana Isaac Matsirho uthi intsholongwane ye-corona idale imingeni emininzi nanjengoko kuye kwanyanzeleka ukuba kume ngxi zonke iintshukumo. Uthi baninzi abantu ekulindeleke ukuba baphulukane nemisebenzi nangona kuza kunyenyiswa imiqathango ye-lockdown. This is pretty much in line with what we expect, and going into next year, depending on how the pandemic plays out, both locally and internationally, we do expect a rebound, but it's not going to be a full rebound. Abathengi bazawubona umehluko kwimali abayitsalelwayo yamatyala abo ngenyanga. People that will benefit from interest rate cuts are those that have credits with commercial banks. But also those that are employed, which means they can access credit because employment is the first condition banks would require before they offer credit. Izinga lokunyuka kwamaxabiso lilindeleke kumyinge we-3.4% kulo nyaka nengumlinganiselo webhanki enguvimba kwisiqingatha sonyaka.